Ahee, namukela kambe ka Maspa Xitsonga analyst. Channel, of course. Mntu of course ngita khi lola igagash vele vele mlo ngata khi ngulinga vele vele namathini ya yena yeah, and then from there vele vele ta khi lola impanyas the producer even then ikhoyenza of course ikha lola imuz even then makumo of course ta khi etela you bene mayongon the president. Yeah, so ya mi nga mahleketa vhevhe na hi ti 19 ta march a hi update-ini swona of course loko gagasha hi kombisa vana wa yena but de hi nga vula ku maybe a swi nga ri that formal ngopfu because vhevhe laha yo kombiwa swikandza ntsena ma vona mhaka leyiwa however yeah hi ti 7 April hi fike hi vona of course gagasha se a fika hi nyika ti-images ti helerile na ti-videos ta kona mayona mhaka leyi before hi fika kwalano hi fika hi vona fika tsala ku mi nga swi dlayi mi nga swi voni ku miyela swi vulavula English yo tlula ya tinqambi ta n'wina hi ku hlamba swi fana na Metro Beats na vo Blizzy Boy. Hey ne okay hopefully ku busha makhomba ku ntwi na ku post leyi ya ngopfu kwale ya swi ri dedi Gowel aka all white party ya ka malamulele hi ti 19 April ho vula yena inside and of course fika vela that image yeah so wa swona ku it's a full image so nga of course ka continue vula tani ku congratulations to him yeah mhaka swinene ya hi n'wi bela mandla but of course there's also a video clip leyi hi telaka ngopfu leyi nga ta hi khi hi vekela hi leswo as you can see there they are full image like it's more like hi nga swi loko swi more official so vona mhaka leyi vana va thini ya kona yeah leswo yeah hayi hu nga tani congratulations to Gagash tani sweswi mi nga swi vona kwalani so swi official like now na video clip yi helerile vana hinkwavo vona i mhaka kahle swinene there is nothing much I can say rather than congratulations to him swi kahle as must thima swi swa positive hati ta vula loko swi ri kona and stuff like that. Yeah and then of course hi ta ka Mpanyas the producer ya tani swi mi swi tiva vele a vuye a suka hi vuxona kahle officially se a kumeka kha tirha le ka Khalinga Productions so i producer kahle ya list rate so ka sentho khosa ra ti 8 April I was mentioned kwalano of course by Gibson tani swi mi swi vona kwalano okay loko se ni yo cheka rani fika ni kuma ku producer yi tirheni producer yi tirheni fika hi vona fika tsala ku Lani Xavini so as you can see kwalano wa swona ku hoyi i ti xavela Opel kwalano ra mhaka leyi ti xavela Opel ta hi vula tano force congratulations to him yeah it's a good car Opel Corsa very it's a good car yeah mhaka hatwa no swo tala swo vula other than to say congratulations to him swi kahle loko va kha va xana timovha swa kombisa ku mali yi va yi ri kona ka music and stuff like that na mhaka leyiwa swo swi ri kahle swinene so hoyi wa n'wi bela mandla hi vuyelela inani Mpanyas i tirhini swi beriwa mandla hi leswo yeah and then of course hi khi hindza hi khi ya ka Muz second case of course I was mentioned by Shuma Modau so very ka ha ndi swi vonela a hini ya swi vona officially so vo tala music very ma n'wi tiva vo tala ma n'wi tiva hi risimu kahle ma n'wi tiva hi risimu leri ra vugangu leri a ri bisa ngo Gagash iyo
Vugangu byi tinyike matimba n'wina and stuff like that na ra xirilo a ti rhandza tinsimu leti Gaga swi hela ku Gaga xa ti rhandza tinsimu letiwa hi ra xirilo xirilo xa mina we dale and stuff like that however hi tela the main actor ku nga risimu ra Munghana Chomi as you can see se ri fikise 1 million views tani swi mi swi vona kona a xi fikini dimi kambe i ti humese 2024 tinsimu leti na a xi fike ku fika as you can see na ra hume hi 2024 ku ri laha that section ma yona section liya yo sungula laha from January laha kwalaha like a xi fike ku fika music the first half ya 2024 a yi khome hi xona dimena a xi beti hit to tani loko ku heti hit leti a nga ti humesa ti hlayini swinene loko from one artist ti hit leti a ti humesini a ti hlayini wona mhaka leyiwa so nga vula tani ku congratulations to him risimu of course ri kota ku va ri fikisa 1 million views hi ti 7 ta April wona mhaka leyiwa so u tirhile swinene of course la kha fambisana na Bloshi the other lady very a va kona a kha na voice ya kahle na yena and stuff like that wona mhaka leyiwa so yeah a hi pfuleni hi leswo hinkwenu ma yi ri tiva risimu leri tona swa hlupha swa ti-copyright se ni nge yi pfuleli ngopfu voice i na ni volume swi realize ka yin'wana ti-videos very u tlela u dile kambe nsati wa wena kambe hi wena munghana wa wena kambe a swi bihini I'm not surprised by the views i tirheni misa loyi i tirheni swinene ma vona mhaka leyi and na loko hi languta the other one leya ya xirilo ma swivula yi le ka 7 hi le ku kokeni swinene hi le ku kokeni ho track leyi khi hi cheka laniwa ya xirilo leyiwa ma vona yona yi le ka 716,000 ma vona hi hume hi 2024 a xi fika ku fika demand a xi ri karhatini a xi bihini leswo even then of course khi hetela hi Benny Mayengani the president yeah of course I was also mentioned by Malungani very ka sungula of course ra ti 8 April hala mhlani mission wokudla yeah la ni byeriwa vele yeah risimu very ra swa ni fanela by far yena ni nga voni loko ni languta hi post leyi a nga rhanga swi posta khale before president Mayengani loyi tag ni sure yi nga yi xone ka yona because yena i poste 9 hours ago as you can see and then yona murhanga phanda of course ivi ya poster i tani swi vona 7 hours ago so ya nga rhanga swi vona and then I tag and stuff like that loko se hi ta cheka very for kuma ku hayi swa ni fanela manjhe se ile ka 1 million views so ta ku hula tani ku congratulations to murhanga phanda ku va yi fikisini this million views yi tirheni swinene I remember swa ni fanela kahle hi yin'wana ya tinsimu leti nga fika ti va iconic swinene le Giyani Stadium ka ma hleketa swa ni fanela i rin'wana ya tinsimu leti nga fika ti va iconic swinene yeah ka Giyani fill up and stuff like that so ngo lutani ku congratulations to him yi tirheni a gasi mboka ba pause hi ad leyi ni ta yimela yi sungula hela hi ta continue just no so delay a xi karhata hi slow jam nkarhi leya hlava so hi nga vula tani ku congratulations to him i tirheni swinene ku ri album leya tintoma ni yi hume 2018 ya hi swona so ya swi kahle swinene and by far mi swona mi ze ku swona guys ku siku na tinsimu to tala swinene ta president Mayengani ka ku rhixiteni ka timiliyoni manjheni loko khi hi hlayela from last year ti hlaya tinsimu leti nga kota ku va kha ti rhixitela timiliyoni and stuff like that n'wana mhaka leswo hi leswo ya loko ku ri amukeza swi sika banda kumela mi tlika subscribe mistake leyi vavanuna va endlaku i ku tshama ka relationship na n'wansati loyi a nga va hlonipheki why do you do that yena i na ku wa kind i na minkarhi ya yena munhu wa kind a nga disrespectfully kind people va na ku nakekela munhu un'wana ku loko no vula leswiya swi ta va njhani loko no endla leswiya swi ta va njhani yi ta ku hleketelela munhu wa kind so mi va wrong ngopfu because at the end of the day swi ya hi leswi ndli nga ri hi nga wrong a wu ni teki ku ve all these years I've been with you i swi tiva kahle ku i nge n'wi teki munhu waloyo ka nga na respect and then ima na n'wina munhu wo ka nga na respect a nga qualify for vukati at all because i ta fane i respecta n'wana wa ka vona i respecta sesi i respecta mhani hambi loko va nga ndli swona you must just be a respectful person wa nga na yona loko wa nga ku hloniphi i ta hlonipha mana wena why hi kumile ka relationship mi ri vambirhi a swi fana swi nga sunguli hi wena